Hello guys. Hwnkhe phaidi tini haino hai tei kaisa mwnwi kothok kok khwnai nalaiyano. Omo hwnkhe chini borok rok baksa Kokborok sapulo, baksa Bangla sapulo na, baksa emon ki Hindi rok, English rok swk se sapuljak tongo, kok sapul napul haiya da, soso lwngya ta, Kokborok soso lwngya, Bangla soso lwngya, Hindi soso lwngya, English soso lwngya, abo hai sapul napul tong. Hwnkhe abono twi no ang kaisa sana muchung kha, hwnkhe chwng Tiprasa rok to Goria ni bokto haiya da. Goria eba Sena hwnkhe belai no Goria rok bilaio, Sena rok bilaio. Hwnkhe ang kwbangma khwnai naikha ta. Khe Goria birwi mwsanai rok cherai wngbo, okra wngbo, borok kham putung putung ta khe mwsalai kisa kheno, "Goria mano singkaru balo re balo balo," hwnlaio borok, bujikha? Khe chini yango cherai chasoloksa chasoloksa rok Goria bilaio, hwnkhe ang borok birkha hwnkhe naio, tei mairum rok rang rok rohoro. Ang borokno uaini uaitham mwsario, naithokjago ta, hamjago. Hwnkhe rwchaplai nang gan taisa rwchapkha hwnkhe, "Goria mano singaro balo re balo balo," hwnwi hwnkhe ba ang bo borok baksa aswk bachai mwsai phunuk ta. "Goria mano singaro kaham re kaham kaham," hinwi sakha ta ang bo aphuru kha. Hai, "Nang a balo re balo hwnma bo kok wanjwi se," hinwi sakha ta ang bo. Kokborok bo hwnkhe ba, "Goria mano singaro kaham re kaham kaham si hinde," hinwi sakha ta ang bo. Aphuru khe boro ha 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 khe mwnwi laikha cherai rok. Aphuru khe. Hai, balo re balo, balo ba kaham no kok wanjwi bo balo hinya diba? Kokborok bai khe kaham hwno. Hwnkhe o Kokborok bai kaham hwnmano no borok rwchabwi mwsawi rwchabnai rok hwnkhe, borok rwchabwi mwsanai rok hwnkhe, borok balo re balo hino hwnkhe, ang khe kaham re kaham hinwi rwchapkha ta. Norok Kokborok bai rwchap maya da hinwi ang hinkha ta. Hwnkhe Kokborok bai khe bwtwi ba, chwng Kokborok bai rwchap bwlasa hinwi sao a cherai rok. Khe nwng abo balo re balo hwnkhe kok wanjwi se bwlaha. Balo hwnkhe bo kaham se, re, balo re hinta, balo re balo balo. Hwnkhe abono Kokborok bai rwchapna khe ba, kaham re kaham kaham se hinwi hindi hinwi sakha ta ang bo. Goria manwi singaro kaham re kaham kaham hinwi se rwchapdi mwsadi hinwi sakha ta. Aphuru khe cherai ha khe mwnwi laikha. Hwnkhe chini mo Kokborok ya diba kok wanjwi da hinwi swnglai borok. Na bo kok wanjwi no. Balo re balo balo hwnkhe abo kok wanjwi se. Balo re balo balo hinwi kaham re kaham kaham hinwi se rwchabwi mwsadi hinwi ang bai sajak khe mwnwi laikha tei cherai rok aphuru khe. Hok, tabo sairi kha chakha chwng ta khe kaham re kaham kaham hinwi rwchap mwsa sinai hinwi thalaikha ta. Hambai phaidi hwnkhe tini chwng salai sino. Bye bye.